Taannaqa biili kanersimasoq suliarilerpakka kiisa inortuinialerpoq. Aa, ais, takuuk. Skraberutikkalu naamik ajugaaramik. Aija. Come on. Silagissoq. Assut silagippoq. Pisiffimmiillu aatsaannguaq foundationit, BB creamit, immaqa foundationiunngitsoq BB creamit pisiarivakka. Pisiniarniartaqarnagu tamakkunannga qanoq issanersut misililaalerpakka, aatsaat marlunngorpat atuarfimmi soraaqqammerpugut. Taava unnugu qulit tungaanut misileralaassavakka aappaa normalimut amermut piukkussaavoq aappaa orsupalittunut, taava tamarmik pisiareriarakkit kiinama affaa imaattulaassavara. Siva angalanerani arnarpalunnerulaartussaassagunarpoq vloggi. Angutinik isiginnaartoqartarpat pinnersaatit eqqartuleraanni qanoq ippa paaserusunnaq. Massakkut silagissuaq ima biiliuinnarmi Siva aqunnerusarami. Ippinnarpoq assut, eqqarsaammernarpoq assut, qanoq. Qaammaterpaaluit aqunnikuunngeriarami ulluinnarni. Alutornalaavissorpoq biileqqilerluni uani. Massakkut tripodimik ilivara kamerara. Taava misilinnissaanut piareersalaalerpunga, ding, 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 ding. Qorianartorujuuvoq ingerlaannaq nungunnikuugakku taanna BB cream pisiareqqaarakku. Taava eqqartornikuusimassagakku misissorlugu, YouTubemi kingumut uterlunga takugakku qanoq oqaatigisimanerlugu misissorlugu, qanormaa iluarisorujorujorujussuunikuugakku ingerlaannaq nungunnikuuara. Tupinnanngitsumik taava aamma massakkut soorlu nuannarissallugu ilimagivara, foundationera imaattortorujuuvoq. Qanormaa. Panertorujorujuugami. Pisariaqartippara seqinnarnerani ima sila qaamatiginerani, foundation ersarippallaanngitsoq atornissaa, milakka nuisatinnissaa assigiinngitsullu. Assi takulerussiuk quiagissuarsi. Qanoq eqingasuluqannginnerutigisuaq ersarittorujuugami massakkut. Eqingasuluinnaavinngungajassimagunga ukiut tallimapajaaq qaangiupput sanilliutissagukku. Ullaaq atornikuusara Maybelline concealer piiarpara massakkut. Ullaakkut pinnersarniaraangama concealer taanna imaaliupallaannarlugu ajornanngitsuaraasarama, taamaammat nungupallannginnerussammat BB creamerseqqippunga, BB creamik tamarmik nangoreernikuugami. Taava Pisiffimmukarnikuuvunga torrefactionimut. Allagartaa aajuku. Aajukulu pisiakka. BB cream. Una pigereernikuuara ingerlaannaq qaammatit marluunngitsorluunniit nunguppara iluarigaarakku. Taava imatut isikkoqarpoq. Imerpalasorujorujorujussuuvoq, tusaasinnaavat. Taava allaqqavoq 5-in-1 Daily Moisturizer. Ima tallimanik ataaseq. Qillarinnanngitsoq. Mattifies non-stop, tassa qillarinnanngivissoq. Porit millisittarpai taavalu imperfections, soorlu bumsiaqqat assigiinngitsut ersarikkunnaartittarpai. Ataasiinnanngortittarpai taavalu healthy glow, soorlu Peqqippalaartoq ameq. Taavalu cremitut atorsinnaalluni taavalu SPF 20-ulluni, UV protectionitaa. Taava allaqqavoq BB cream nuannaartuuaa, aap, illit kombinerimi orsupalittumik ameqaruit. Taavalu cremiinnartoq atorusukkukku UV-filtereqarpoq, taava kisianni mattiutittarlugu. 12 timer atorsinnaasutut allaqqavoq, nalunngilara uanga 12 timersinnaanagu orsupalippallaarpunga. Taava cremitut atussooq, suli imaattoq qanoq, tarrisitaqarusukkuit qalleqqissinnaavat. Porit millissapput, atortuaannaraanni porit millissapput, sapaatip akunneri sisamat. Taava aappaa misilinnikuunngisara BB cream originalitaa, allaanerusumik allaqqagami taavalu anginerulluni 50 milliliteriuvoq, una 40 milliliteriinnaalluni. Soorlu rynkinik, naa, 5 in 1 daily moisturizer. Aappalunnikka imaluunniit sukkulaajusaanikka ataasiinnanngortigusallugit. Taava rynkit, eqingasuluit ersarikkunnaarmisittarpai taavalu bumserrasaat assigiinngitsut. Healthy Glow aamma tassani ilaavoq, 24 timer moisture, panertinnaveersaarlugu 24 timer. Taava UV protection SPF 15. Taava una misilinnikuunngisaannarpara siornatigut. Taava massakkut misilikkusuummeqqavara qanoq innersoq paasiniaannarlugu, suna assigiinngissutigineraat. Taava imannak isikkoqarput. Aappaa orsupalittunut mikinerulaarpoq 10 milligrammimik. Taava nalinginnaasorlu una imannak isikkoqarluni. Taava imerpalanngivippoq una aappaa imerpalasorujuulluni. Taava tamarmik light pisiarivakka. Aammaluunniit mobiilikkut immiussivunga. Taava kiinama affaa imaattussuuvoq. Talerpilleq. Qanormaa. Una immaqa qalipaateqarnerluni uunga atussavara una, dækningia anginerulaarami. Taava aappaa dækningia annikinneq, aminnut kusanarnernik atussavara. Imaassinnaavoq siunissami orsupalippallaanngitsoq, uanga manna orsupalippallaanngilaq, una orsupalippallaanngilaq, mannartara orsupalippallaanngilaq, kisianni manna orsupalittorujuugami, uanga imaassinnaavoq taamatut atortalerinnga. Taava affaa massakkut. Imaattussavara aalateriaralualaariarlugu. Oh my God. Ilimagisanni kinernerujorujorujorujor imatulli isikkoqarpoq. Taava assaannara atorlugu imaattussavakka, taanna video takutitara. Naa, immaqaluunniit suli takutinngilara, takutilaarsinnaavara. Nalaa aappaluartuugami mannartaralu kajornerulluni. Taamaammat immaqa assigiinninngor. Taava kiinnama illuatungaa massakkut pissuara, una massakkut takusinnaasara malillugu. Naa. Tamakkinngitsoorsimavara. Takusinnaasara malillugu ajorpallaanngeqaaq ilimagisanni sanilliullugu naataarnerulaaraluartoq. Isikkua ajorinngilara massakkumuunngallartoq. Taavalu rynkingaatsiarsuara imannak ersarissapiloorniarunanngilaq, suki paasinarsissaaq qanoq issanersoq. Una imanna, qanormaa, nooqarpoq. Una imerpalasorujorujussuuvoq kussangatillugu ammartuaannarlugu iluarnerusarpoq. Taava. Kuuttut takusinnaavat, suli kussangatillugu simeqqippara. Taava milaqarfeqarama nuannarerpianngisannik uani. Taava taakkua qalleqqilaassuakka. Normaaleq imannak isikkoqarpoq. Takusinnaasara malillugu dækningia annikinneruvoq qalipaataalu taarnerulluni. Taava illuatungaani dækningia annertuneruvoq, naa, qaamanermik pitsaanermik inissilaarlugu. Massakkut igalaap saavaniippara naluara qaamavallaarnersoq kisianni takusinnaasassi malillugu dækningia annertuneruvoq, una ilaqqinnikuugaluarpara mannartaatigut kisianni ersarippallaanngilaq kisianni takusinnaavara una dækningeqarnerusoq saappaalu taarnerulaartoq kisianni puddernagit, sunagit taamaatsiinnarlugit, unnugu qulit tungaanut atorujussuakka kisianni singorsalaassuunga, allanik amera sinnera puddinngikkaluarlugu. Sinitallannerama, kisianni orsupalilaarpunga maani immaqa makeup wipe atoriarakku taamaappoq. Taava illuatungaa aajuna. Naa. Qillalaartorujuuvoq takusinnaasatut. Una taanna qanormaa, original aappaa una orsupalittunut kisianni una suli qalipaateqarneq.